yn rhyfedd iawn, o'n i yn agor... Fi eisiau dechrau ar y gwaith yn Llyfrgell Genedlaethol, ac un o'r pethau cyntaf nes i ddod ar ei traws nhw oedd llythyr gan Genethach 12 mlwydd oed yn isio gofyn am ei barddoniaeth yn ôl o fi cysadlu efo fo. Dwi'n o'n i'n meddwl, dwi'n nabod y llawysgrifan yna rwle, a dwi'n ysdi anfanol allan efo, a nain o fi di sgwennu llythyr at y cyfarwyddwr yn gofyn am ei gwaith yn ôl. Mewn ffordd tyrchu mwy o wybodaeth. Dwi newydd lansio apêl a jyst yn gofyn wrth bobl am gyfrannu unrhyw beth maen nhw'n meddwl sydd o werth, achos dwi'n siŵr mae yna gymaint o stwff allan yna. Jyst wbeth sy'n dangos cymeriad yr rysyd, achos mae'n bwysig cael... Ti'n gallu cael cymeriad mudiad allan o gofnodion a pethau, dwi'n gwybod pethau materol rysyd, mae angen yr cymeriad yn dod drwad gan yr aelodau hynny rysyd a pawb sydd wedi bod yn ymwneud â'r mudiad.